Gwarara, gwarang, gwang, gwang. Breaking news, my country people. Una good morning, good afternoon. I greet you according to your time. Welcome once again to Big Things God Blogs TV. Omo, today like this, so the prince, you no know the prince, Don Jazzy younger brother. Okay, make I remember you. Now all these people, na dem carry Afrobeat music that time, 2005, 2004, 3, all those time. Okay, make I remember you. How many days you go take you to know? How many days you go need you to know? Hey, hey, oh, take banana till you go yo. Take banana till you go yo. Take banana till you go yo. Money ni, money ni, money ni, go dey wonder. American any go dey wonder. They cheated it to me. Ah, his prince is here. And I could come in and ne, ne, ne. Think banana till you go yo. Doctor Seed, all of them, all these people. Then Coco Master, you know Coco Master. Na dem dey reign before we come dey see Davido, Wizkid, the rest, and so on and so forth. Come dey hear new cat, Burna Boy, old cat. My country people, una know say the prince na Rema oga. You no know? No be Don Jazzy get am o. I just put Don Jazzy for this matter so that you go know quick, as in somebody to quick remember am. The prince no dey, as in, he's not popular like you dey hear him name every other day. No, no, no. But all those sweet, sweet music wey you dey hear, na him boys dey sing am. E.g. Rema, followed by Ruga. You know Ruga na, that Ruga wey dey cover one eye. So yesterday, so na the prince come introduce another one. He say this one na gorilla. Omo, like this, like this, Davido see the post, say, "Ah, I must comment o." Davido come comment, come talk say, "This one choke o, no be small thing o." Make I read wetin Davido write, my people. I say for the comment section, e choke. Person say, "I think I am afraid of you." Then David come talk say, "Ruga cover eye, this one cover face. Charlie, Charlie." Omo, no be small thing o. He say, when the prince Mavin, na be him name for IG. When he post the picture, he say, "I am pleased to announce the newest member of the Jonesy World family. Join us as we give a warm welcome to Godzilla online. Can't wait for you all to see all we have in stock. The incredible talent." Omo, my country people, that name wey I call just now, John Z, na be their record label name, which is the Prince record label, which features Rema, then the guy wey dey cover one eye, which is Ruga, dey cover one eye na, but some people don see him full face. Na just mask, nothing do the other eyes. Then this one now wey be their new boy. If you ask me, the prince dey get am clear. Look am now, all the people wey be say he don bring on Rema, Ruga, then just two of them na he don get. Rema is doing well. Rema don pay am finish. Even Ruga go don still pay. You know say this kind thing, dem no dey come outside come talk am for the public domain. Anyway, my country people, how una see this one? This one wey he call Godzilla, e keep everybody for the social media space. Everybody dey talk say, "This one wey this one cover." Okay, mo read just few more comments. Join am, my country people. Somebody say they don't know what is coming. Another person say this is some kanayo kanayo o doings. Last side, my boss, una be Jonesy, but una no dey jazz. Kanayo kanayo in the building. This boy is welcome. You all are not ready. As in, they dey talk say the boy, his song dey give woto woto, but we never hear any of his song. Normally before, as they introduce new person, dem go just play the small song for us. Na so they take introduce Rema and Ruga, which is their oga wey be they call the prince. Omo, my country people, na here I end this issue o. No be issue, na good news anyway, because we don welcome new cat again for the music industry wey be say e go dey give us woto woto. E go give us, e go make our body, soul and mind dey kulelelele, because you know say music na one thing wey be say e dey make person head dey come down. No matter how you go vex reach all of the day, once you hear one music like this, you go all think about your life, you all relax. Sometimes e go even make you sleep. So my country people, how una see this one? Abeg me throw your thought for the bus station. You like the idea wey dem take bring this guy come as Godzilla, wey be say dem cover e, as in this one sef, you know, how e take dey breathe, how e take dey eat. Omo, we know say na because of the, when e wan do camera thing, video thing, music thing, go wear am, but after that, e go pull am. Anyway, time will tell, we go still see e face. You know, na trust online monitor people. Anyway, my people, I welcome una again to Big Things God Blogs TV. Thank you so much. For those of una wey dey share, make dem come back to watch my video. God bless una, yafu yafu. I don leave am for here o. Abeg, help me throw your thought. How you see am? Na good idea because dem dey come in different form. Na only Rema come with the real self. Then Ruger cover one eye. This one now, e cover e head. Say na Godzilla. Anyway, thanks for watching. I will see you on the next one. God bless. Eh? E choke.